Azul, azul, d rrbeḥ fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi di ɣur-i, ass-agi tebɛet-iyi-d. Tebɛet-iyi-d ar la fin ad twalim yiwet n lḥaǧa, win ara d-yaḍsen neɣ ad d-yinin lḥaǧa, ad t-blokiɣ direct. Arut-d kan message abaḥan. Init-iyi-d di leɛnaya-twen anwa isetten akkagi, wigi d idammen n congélateur, ah. Bien sûr, xedmeɣ-ten, nettoyiɣ-ten irkelli, ata, c'est juste nekkini dagini, sewwayeɣ-ten kan nnefṣ n tiwwi. Après, atan ixdem-d seksu, mačči dagi ara d-teḍsem. Tebɛet-iyi-d kan tura, ad twalim acu ara wen-d-xedmeɣ. Dagi twalam-iyi-d acḥal n zzit uzemmur i yi-d-iqqimen. S cceḥḥa kan ara xedmeɣ zzit uzemmur. Ad laxer useggas. Après, nekkni ibawen-agi s ucuten nsett tikwal, nsett mi ara tili akkagi ciṭ n testakt. Nsett-iten s testakt. Neɣ ma ulac, tebɛet-iyi-d ad twalim s acu nsett ibawen. Init-iyi-d kan di leɛnaya-twen, anwa i isetten akkagi ibawen? Walit-d tura ad twalim. Ata, nekkni ibawen, wigi d iḍarren n uzger, ad ten-rreɣ, ad rekmen d imezwura, ad rekmen qbel deg waman, ad ten-kkseɣ aman-nni, ad ten-sneɣleɣ, après ad sen-ɛawdeɣ, ad ten-duzneɣ yerkulli, ad ten-ǧǧeɣ ad wwen alamma fsin akkagini, walit amek i ten-nsett, ad teṭṭfem akkagini, ad ten-tgezmem, walit amek fsin, zeɛma nniɣ-awen-d zbib a mimmi kan d ayagi. Akkagi ad ten-tsetteḍ s ibawen. Teẓram, s iyi-tetten ar tiyit s uxbir. Ssarameɣ teɛǧeb-awen la recette n wass-agi. Umeɛna, win iwalan, win ur nabuni ara, abunit, partajit-iyi la vidéo, tinim-iyi-d di les commentaires, est-ce que tsettem akkagi neɣ ala? Mi teẓram, dagini ma nniɣ-awen-d d ttewḥid, d ttewḥid. Ih, akka. Tanemmirt-nwen.